Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Рӕсугъд традици. Вахтанговы номыл уырыссаг театры байгом кодтой сӕргълӕууӕджы заз бӕлас. Сывӕллӕттӕн равдыстой спектакль ӕмӕ радтой ног азы лӕвӕрттӕ. Ер абоны бон сын ахӕм ахуыртӕ скодтам, ӕмӕ нӕ сӕ бафӕндыди фенын, зынгхуыссӕнгӕнӕг куыд фӕцархайы. Ирвӕзынгӕнджыты зынгхуыст сӕхиуыл банкъарын бафӕндыд блогертӕ ӕмӕ журналистты. Зынгхуыссӕн сӕрмагонд хайады сын сарӕзтой квест. Цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ бацӕттӕ кодтой сӕ ног кусджытӕн, базыдтам ӕй. Сӕйраг мидис раргом кӕнын авторы фӕдзы ныууадзын, цӕмӕй иу ныв иннӕйы хуызӕн ма уа. Абоны гас дунейы бӕрӕг кӕнынц кинойы бон. Нӕ республикӕйы сфӕлдыстад куыд рӕзы, ирон кинойӕн йӕхи фӕд ис ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Сергей Меняйло радта Суворовы номыл майдан ӕфсӕддон Николай Николаенкойы бинонтӕн. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы тохы быдыры хъайтардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад кӕй равдыста, уый фӕдыл ӕй президенты указмӕ гӕсгӕ схорзӕхджын кодтой паддзахадон хӕрзиуӕгӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг кадджын уавӕры майдан радта ӕфсӕддоны ныййарджытӕн Владимир ӕмӕ Еленӕйӕн. Суворовы номыл майданӕй хорзӕхджын кӕнынц ахӕм ӕфсӕддонты нӕ бӕстӕ ӕмӕ паддзахадон интерестӕ хъахъхъӕнгӕйӕ чи фесгуыхт. Астаздзыд Ӕлбегаты Камилӕйӕн баххуыс кӕныны фӕдыл Дзӕуджыхъӕумӕ педиатр ссӕудзӕн Туркӕй, дохтыр Самед. Чызгмӕ раиртӕстой стӕм низ, синдром Хенекама. Туркаг дохтыримӕ ма фембӕлдзысты фараст сывӕллоны нӕ республикӕйӕ. Се ппӕт дӕр сты уӕззау рынчын. Дыууӕ къуырийы фӕстӕ Камилӕ хъуамӕ атахтаид йӕ нанаимӕ Туркмӕ. Фӕлӕ йе нӕниздзинад кӕй февзӕрдӕр, уый тыххӕй бинонтӕ баззадысты Дзӕуджыхъӕуы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, астаздзыд Ӕлбегаты Камилӕйӕн йӕ физикон рӕзт баурӕдта ӕртӕаздзыдӕй. Йӕ бон цӕуын нӕу, у сидзӕр, хъомыл ӕй кӕны йӕ нана. Сӕрды сылгоймаг бахатыд ӕххуысы курдиатимӕ компани Sun Medical Travel-мӕ. Камилӕйӕн хъӕуы хирурджы ӕххуыс. Операцийы цӕттӕ сты туркаг клиникӕтӕ иу скӕнын, фӕлӕ уымӕн хъӕуы 15 милуан сомы. Нырма уал сӕмбырд кодтой 700 000 сомы. Ӕртӕккӕ Камилӕ ис РКБ-йы, мӕ уд тынг тыхст. Тагъд рӕстӕджы ӕрбацӕудзӕни ардӕм дохтыр Туркӕй ӕмӕ нӕхи дохтыртимӕ йын баххуыс кӕндзӕни. Ноджыдӕр ма дохтыр амбӕлдзӕни иннӕ сывӕллӕттимӕ, рынчын чи у, ахӕмтимӕ. Ног азы къӕсӕрыл Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры залы байгом сӕргълӕууӕджы заз бӕлас. Уый сси традици. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыд 200 сывӕллонӕй фылдӕр. Уыдон сты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты се фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдоны цот. Ног азы фӕдыл сын арфӕ ракодта Сергей Меняйло. Сывӕллӕтты бахъӕлдзӕг кодтой Митын Дада ӕмӕ Митӕ. Уыдонимӕ ссыгътой цырӕгътӕ заз бӕласыл. Уый фӕстӕ та сын равдыстой спектакль «Конек-горбунок». Алы сывӕллонӕн дӕр радтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй лӕвар. Мадзал сарӕзта Цӕгат Ирыстоны фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад. Я обращаюсь к, самым, к нашим деткам, к самым маленьким. Для кого дети, для кого внуки, дай бог правнуки. Для них они еще не все в жизни видели, но понимают многое. Но тем не менее для них Новый год это ожидание Деда Мороза, Снегурочки, ожидание чуда, ожидание праздника, ожидание волшебства. И, наверное, нам этот праздник для них надо делать, независимо от того, что у нас в жизни происходило и происходит. Надо им давать возможность порадоваться. Надо им дать возможность верить в добро, верить в чудеса. Ног азы агъоммӕ Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Александр Варламовы. Сырх ӕфсады рӕнхъыты ӕрлӕууыд 16-аздзыд лӕппуйӕ. Йӕ хӕстон фӕндӕгты ӕмӕ цауты тыххӕй радзырдта республикӕйы парламенты сӕрдарӕн. Хӕсты ветераныл цӕуы 99 азы. Кадджын хистӕры сбуц кодтой С Новым годом, ветеран, зӕгъгӕ, традицион ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты. Для нас очень важно общаться вот с такими людьми, которые и в 99 лет сохранили уникальную энергию, очень такую глубокую душевную доброту, способность радоваться. И вот даже это общение минут 20 у нас оставило такие эмоции, что только жить и жить, равняться вот на таких старших и развивать нашу страну. Ног азы алӕмӕты ӕнкъарӕнтӕ фӕсивӕдӕн. Мичурины хъӕуы сӕххӕст кодтой бирӕсывӕллонджын бинонты сабиты бӕллицтӕ. Ӕртӕ хойы Калоты Дзерассӕ, Аминӕ ӕмӕ Каринӕйы нӕмттимӕ хъазӕн заз бӕласӕй райста республикӕйы национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министр Бӕгъиаты Алан. Синтезатор, куклатӕн хӕдзар ӕмӕ музыкалон колонкӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ лӕвӕрттӕ абон райстой министры хӕдивӕг Къуымӕлӕгкаты Оледжы къухтӕй. Мадзал ацыд акци Бӕллицты заз бӕласы фӕлгӕты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, хӕрзаудӕн акци у ӕппӕтуӕрӕсеон. Ацы азӕй фыццаг хатт сӕххӕст кодтой Движение первых фӕсивӕдон змӕлды ӕххуысӕй. Традицимӕ гӕсгӕ ног азы бӕллицтӕ сӕххӕст кӕндзысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, уыимӕ хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ дӕр. Ахӕм кукла мын рагӕй уыди синтезатормӕ кукольный домикмӕ мын цы абон ӕрбахастой. Пианино зонын цӕгъдын, фӕлӕ мӕм нӕ уыди ӕмӕ мын абон ӕрбахастой. Цӕгъддзынӕн хӕдзары дӕр. Зӕй куыд ӕмбарын, афтӕ сӕ мадзал тынг ахсджиаг у, тынг ӕхсызгон вӕййы сывӕллӕттӕн, ӕвӕццӕгӕн ма канд сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ уыцы чи фӕкӕны, уыцы мадзал чи фӕкӕны, уымӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у, кӕй уынын дзӕбӕхӕй сывӕллӕтты ӕхсызгонӕй сӕ циндзинад сын уын ӕмӕ тынг ӕхсызгон мын у мӕнӕн дӕр. Муниципалон скондты советы ӕмбырды хатдзӕгтӕ скодтой Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр хъӕуы конкурсӕн. Афтӕмӕй ӕркасты бронзӕ радтой Рахизфарсы районы Хуымӕллӕджы хъӕуӕн, дыккаг бынаты Кировы районы Даскъофы хъӕу, хуыздӕрыл банымадтой Горӕтгӕроны районы Октябрьскӕйы хъӕу. Уӕлахиздзау хъӕуты сӕргълӕуджытӕн дипломтӕ радта сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕг Гобеты Ибрагим. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауы бынатӕй ӕрмӕг ӕвдисыны бӕсты зынгсирвӕзт хуыссын кӕнынмӕ ӕвӕстиатӕй атагъд кӕнын. Бирӕтӕм диссаг фӕкӕсдзӕн, фӕлӕ ирвӕзынгӕнджытӕн уый се рвылбоны куыст у. Ацы зын дӕсныйады бонмӕ сӕхи бафӕлвӕрдтой журналисттӕ ӕмӕ блогертӕ. Квест бацӕттӕ кодтой ӕвӕстиаты цауы архайды бындурыл. Пайда кодтой ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. Мадзалы архайджыты ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Зынгхуыссӕггӕнӕг куы рбалидзы, уӕд ӕппӕт дзаумӕттӕ дӕр уже вӕййынц рӕвдз. Афтӕмӕй ӕрбалыгъди, йӕ хӕлаф райста. Зынгхуыссынгӕнджытӕ райстой ӕнӕнхъӕлӕджы цауы тыххӕй хъусынгӕнинаг. Ирвӕзынгӕнджытӕ хъуамӕ арӕвдз уой минуты ӕмгъуыдмӕ. Ам сӕйрагдӕр у раст ӕмӕ сӕрӕн архайд. Хъарданты Давид бӕстонӕй дзуры ӕцӕг уавӕрты куыст куыд арӕзт вӕййы, уый. Амынддзинӕдты фӕстӕ та ирвӕзынгӕнӕджы уӕлӕдарӕс йӕ уӕлӕ абарста алы архайӕг дӕр. Цалдӕр минутмӕ фӕсивӕд арӕвдз сты сӕ къухты телефонтӕ ӕмӕ микрофонты бӕсты фӕрӕт, хырх ӕмӕ лом. Ацы дзауматӕ сӕ бынаты ӕнӕмӕнг бахъӕудзысты. Экипировкӕйы уӕз вӕййы 30 килограммы онг. Ирвӕзынгӕнджыты къорд араст фыдбылызы бынатмӕ. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ зынгсирвӕзт ӕрцыд цӕрӕн хӕдзары. Зынгхуыссынгӕнджыты ацӕуын хъуыд алыхуызон цӕлхдурты сӕрты, лабиринты сарӕхсын, уый-ма ма хъыгдӕр чи баййӕфта, уый фервӕзын кӕнын. Ӕппӕт ацы хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кӕнын хъуыд талынджы, къуылымпы ма сӕ кодта фӕздӕг дӕр. Улӕфӕнтӕ бахъахъхъӕныны нысанимӕ ирвӕзынгӕнджытыл ӕлхъывд уӕлдӕфимӕ баллон ӕмӕ сӕрмагонд маскӕтӕ. Через каждые 2 минуты поддерживая связь, постовые на ГДЗ. Стой, передаешь по радиостанции. Ирвӕзынгӕнджыты къорды ис фондз адӕймаджы. Бӕстыхаймӕ фыццаг бахызт командӕйы капитан Хъӕллагты Сӕрмӕт. Йӕ фӕстӕ ӕртӕ архайӕджы ӕмӕ инструктор. Бынаты сӕ хъуыд сӕ уӕрджытыл бырын, нарӕг лабиринты хорз сарӕхстысты. Хъыгдард баййафӕджы ӕдас ранмӕ ракӕнын бантыст. Очень эмоционально получилось впечатление. Уже даже при входе сюда я уже почувствовал такую обстановку, такую атмосферу. Прям вот все понравилось. Обычный квест, необычное прохождение. Конечно, я теперь понимаю, что предстоит каждый раз при вызове нашим пожарным сотрудникам, при поступлении звонка. Это бывает неиспытуемое ощущение. Много полезной информации узнали сегодня. Всё нравится, ребятам весело. Вот. И самое главное, мы поняли, какая сложная работа у ребят. На самом деле это все непросто. Это на скорость, на время, на силу, на выдержку. Поэтому мы сегодня на себе прочувствовали этот момент от и до. Уый та уыд сӕйраг нысан, зӕгъынц мадзаларазджытӕ. Афтӕмӕй ма цӕрджытӕ иу хатт федтой ирвӕзынгӕнджыты зын ӕмӕ ахсджиаг куыст. Абоны бон нӕм мӕнӕ блогертӕ, журналисттӕ ӕрбацыдысты. Абоны бон сын ахӕм ахуыртӕ скодтам, мӕнӕ сӕ бафӕндыди фенын зынгхуыссӕнгӕнӕг куыд фӕцархайы, цы фӕкӕны. Ахӕм квест блогертӕ ӕмӕ журналистты хсӕн ирвӕзынгӕнӕджы боны фӕлгӕты фыццаг хатт сарӕзтой. Калоты Дзерассӕ, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон у кинойы ӕппӕтдунеон бон. Дыууын ӕстӕм декабры 1895 азы Парижы Гранд Кафейы ацыд Люмьерты ӕфсымӕрты синематографы фыццаг сеанс. Ацы цауӕй райдыдта дунеон культурӕйы историйы ног сӕргонд. Иутӕ кинонывтӕм се ргом раздахынц ӕрмӕст сӕ уӕгъд рӕстӕг, иннӕтӕн та кино сӕ царды ахсы ахсджиаг бынат. Аивадӕн кӕнынц стыр аргъ. Фӕлӕ фыццаджыдӕр кинойы сӕйрагдӕр сты, чи йыл бакусы, уыцы адӕм. Уӕлмонцад ӕмӕ уарзондзинад аивадуарзджытӕ цӕрӕнбонты куыд ахӕссынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Хъазгӕ нӕ, цӕргӕ, алы ӕнкъарӕн, фезмӕлд ӕмӕ фӕкаст дӕр. Киномӕкӕсӕг цы фены, уый у егъау куысты фӕстиуӕг. Исӕн фӕзы ӕмӕ йӕ арӕнты ӕдде цы цӕуы, уый тыххӕй та хъуыдыты куы бафтай, уӕддӕр ӕй нӕ банкъардзынӕ, уым куы нӕ уай, уӕд. Ӕмӕ къӕвда уара, мит, уӕлдай нӕу, кино исын цыфӕнды уавӕрты, хатгай цардӕн тӕссаг ран уӕвгӕйӕ дӕр. Нӕ республикӕ кинематографы историмӕ бацыд «Осетинская легенда»-имӕ. Систа йӕ Дзанайты Азанбег 1965 азы Цӕгат Ирыстоны. Киноныв ӕнтыстджын кӕй рауад, уый тыххӕй Ирыстоны кинокультурӕ размӕ цӕуын райдыдта, ӕмӕ 1967 азы рацыд «Возвращение Коста». Ирон телефильмты студи дӕр уыцы аз сарӕзтой, систой дзы дӕсгай нывтӕ. Ӕгас бӕстӕйыл айхъуыстысты «Жизнь, ставшая легендой», «Чермен», «Фатима» ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Советон Цӕдис куы фехӕлд, уӕд студийы куыст ӕрлӕууыд, фӕлӕ режиссерты ныфс уый нӕ асаста. Абон дӕр сӕ архайд ӕмӕ курдиатӕн ӕвдисӕнтӕ стӕм. Степан, какие твои требования? Для начала 8 автоматов. Вы меня слышите? 8! 8! Киноныв «Командир» стыр экрантӕм рацӕудзӕн иннӕ аз. Радзурдзӕн 1980 азы Дзӕуджыхъӕуы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдоны тыххӕй. Бӕлвырддӕр та 42-ӕм скъолайы ахуырдзауты террористты уацарӕй суӕгъд кӕныны операци «Громыл». Мне не стыдно за это кино, скажу так, скорее всего. То, то, что мы здесь снимали, это операция «Мухаббат», решение о ликвидации, фильм «Телли и Толи», фильм «Стая», и еще ряд, фильм «Командир», и еще ряд фильмов, прямой эфир, фильм, в котором я тоже снимался, очень хорошее кино, на мой взгляд, оно получилось. Ирон сценаристы куысты фӕрцы цы проекттӕ рацыдысты, уыдонӕн дӕр стыр нысаниуӕг ис. Абон та республикӕйы кинойы ног уддзӕф бауагътой. Сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы ӕххуысӕй архайынц ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын специалистты ссарыныл. Снимая кино осетинское, мы будем воспитывать нашу молодежь, будем обучать и показывать, как нужно, что такое хорошо, что такое плохо. Потому что палкой и кнутом мы не заставим наших молодых людей думать правильно. Нам нужно показывать это. Хорз фӕстиуджытӕн та хъӕуы аккаг фӕрӕзтӕ, стӕй аппаратурӕйыл чи куса, ахӕм специалисттӕ. Хорз кадр сисын, раздӕр та ма йӕм хи бацӕттӕ кӕнын, кинойы дисциплинӕ ахсджиаг у. Ирыстоны алӕмӕты ӕрдзы руаджы та сисӕн ис цыфӕнды дуджы тыххӕй кино дӕр. Если здесь это все будет, будут как бы и местные почаще снимать, и приезжие сюда будут тянуться, потому что они рассматривают в том числе регионы, где есть условия. Сценарист ӕмӕ продюсер Сохъуырты Аслан йӕ киноныв «Семь черных бумаг»-ӕн равзӕрста Дыгургом. Рацӕудзӕн иннӕ аз, ныхас дзы цӕуы дыууӕ лӕппуйы хъысмӕтыл хӕсты уӕззау рӕстӕг. Сӕйраг ролты цӕгатирыстойнаг фӕсивӕд, уӕвгӕ къордӕн йӕ 90% Ирыстонӕй сты. Мы тоже подключали всех ребят, которые там и постановщики были, и там художники, там вот там друзей своих, родственников, но при этом таких ответственных, самых ответственных выбирали, которые как бы местные, но при этом подключались вот на энтузиазме, поэтому им тоже большое спасибо. Ныртӕккӕ къабаз рӕзы ӕмӕ ӕрыгон курдиатджын фӕсивӕдӕн уый тых дӕтты, фӕзынд сын сӕ бӕллицтӕ сӕххӕст кӕныны гӕнӕн, ӕмӕ нӕ уырны, ирд ӕмӕ рӕсугъд кинонывтӕй нын нӕ зӕрдӕтӕ кӕй балхӕндзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх ут, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.